Anai met wa hăng ƀing gơyut kiăng khăp. Tơdơi mơ̆ng rơbeh 17 thŭn, tui tŭ ư lĕ, tơlơi klă yom kơ tơlơi phiăn juăt gru grua, rơngiao kơ gơnam pơtăm, hăng pơtŏ klă hăng pơbah kơ ană mơnuih. Tơlơi phiăn juăt tong čing čeng čư̆ siăng, čeh hrơi, čeh tui pơƀuh brơi tơlơi yom yua kơ ñu. Čing čeng ră anai, tui jing sa mơta gơnam, pơpŭ brơi kơ tơlơi phiăn juăt gru grua, du lịch kun klă kơ ană mơnuih čư̆ siăng. Ñu ƀu kơnơ̆ng kơ lĕ hrĕ grua, pơmŭt nao rai kơ dôm plei pla, kơ ană mơnuih hăng yang rơbang. Samơ̆ ăt dŏ lĕ, pơhiăp kơ ană mơnuih čư̆ siăng. Amăng tơlơi bruă wai lăng, hăng pơtŏ tui, kơ anŏ pioh pơtŏ glaĭ kơ tơlơi phiăn juăt gru grua klă gun anai. Ƀu tui ƀu laĭ nao, kơ tơlơi pơgop pran kơ ƀing mơnuih, pioh abih pran jua hur har, tơlơi khăp kiăng, hăng tơlơi gir kơtir ƀu pơdơi, đăm mơ̆ pioh pơtŏ glaĭ, hăng pơtŏ tui, dôm tơlơi yom yua gun klă, kơ tơlơi phiăn juăt tong čing čeng. Čing čeng čư̆ siăng, lĕ anŏ pioh pơtŏ glaĭ kơ tơlơi phiăn juăt gru grua, pă plei gru kơđŏm kơ thŭn rơnŭk, hăng tơlơi phiăn juăt, mă mơ̆ng dôm mơta, hơdră pơkra hiăp, truh pŏ tong tơwa đĭ dôm jua tơwa, hăng nghệ thuật pơƀuh brơi. Ƀing ta amra bưp, dôm hơdră pơƀuh brơi klă rơgơi biă mă, kơ ƀing mơnuih tong, amăng tơlơi bruă yua tŏ dôm tơlơi klă rơgơi amăng tơlơi bruă tong čeng, hrăm amăng tơlơi thâo juăt, amăng tơlơi bruă pơkra. Mă mơ̆ng pơkra čeng, truh pŏ ngă pơjing rai dôm čing gong, hơdră tong, hơdră pơƀuh brơi. Ƀing ană plơi, đŏng mă ƀu găn gao anih pơtô pă, samơ̆ ăt dŏ tui pơƀuh brơi, kơ tơlơi bruă tong čeng juăt rơgơi biă mă. Kơ hăng ană plơi čư̆ siăng, čing čeng, hăng tơlơi phiăn juăt tong čing čeng, lĕ sa mŭk gram yom pơphan biă mă. See a little bit about their life, their food, what they eat, how they live. Tơlơi phiăn juăt gru grua kơ ƀing gih, sĭt nik klă yom biă mă, lŏm mơta biă mă, gun klă biă mă, kâo ư ang biă mă, hrăm hăng ƀuh hmâo tơlơi klă yom, lơ̆m tui lăng ƀing nghệ sĩ klă rơgơi, pơƀuh brơi tơlơi bruă tong čing čeng klă mơak biă mă, sĭt nik lĕ klă yom biă mă, kâo khăp kơ ƀing gih lu. Good to understand the differences between all the people living in Vietnam. Čing čeng čư̆ siăng, ƀu kơnơ̆ng kơ hmâo tơlơi yom, gah gơnam pơtăm, ăt kar hăng, dôm tơlơi yom yua gah nghệ thuật tang plang Yuan anai. Samơ̆ anŭn ăt dŏ lĕ, tơlơi pơhiăp kơ ană mơnuih, kơ yang rơbang, kiaŏ tui tơlơi ngơ̆ mơ̆, djŏp mơta mơnơ̆ng pă kơ hmâo bơngăt. Thŭn 2005, tơlơi phiăn tong čing čeng čư̆ siăng, tui hmâo UNESCO tŭ ư lĕ, tơlơi klă yom, pơtŏ glaĭ hăng pơbah, anŏ pioh pơtŏ glaĭ kơ tơlơi phiăn juăt gru grua rơngiao kơ gơnam pơtăm, kơ ană mơnuih, hăng truh pơ thŭn 2008, pơplih jing sa mrô pơkă glông hloh, anŭn lĕ, anŏ pioh pơtŏ glaĭ kơ tơlơi phiăn juăt gru grua, rơngiao kơ gơnam pơtăm, pơ ala brơi kơ ană mơnuih. Tui ƀing pô juăt rơgơi su suaih kơ tơlơi phiăn juăt gru grua čư̆ siăng, hăng ană plơi dôm djơ̆ mơnuih čư̆ siăng, tơlơi phiăn tong čing čeng, juăt lĕ, yua ƀing đah rơkơi mă bruă. Ƀiădah giăm anai, amăng lu ană plơi, ƀing đah kơmơi ăt tui mŭt hrăm amăng khul anai. Kơnang mơ̆ng anŭn, lu plei pla ră anai, tui pơjing rai khul tong čing čeng đah kơmơi, đăm mŭt hrăm pơƀuh brơi. Anai ăt lĕ, sa tơlơi phrâo amăng tơlơi bruă wai lăng djă pioh, hăng pơtŏ tui tơlơi phiăn juăt gru grua gun klă ƀơi čư̆ siăng. Amăng sang kơ nghệ nhân Đinh Keo, ƀơi kual Kông Chro, hmâo lu lin dôm gơnam pơtăm, tui hmâo ñu djă pioh, hăng pơdăp pơtă, brơi kơ ƀing mơnuih rai lăng pơ anai. Klar đah amăng anŭn, lĕ dôm grŏp čing čeng, hăng dôm boh čeh đưm. Anŭn lĕ, dôm tơlơi ruai, gah tơlơi hor khăp đăm mă pioh. Ta lăm prŏng amăng pran jua ñu lĕ, mŭk gram prŏng prin, kơ tơlơi phiăn juăt gru grua, tơlơi ngơ̆ mơ̆, tơlơi phiăn juăt, jua tơwa, tơlơi hri suang kơ čư̆ čan prŏng tơkrih. Mình dựa vào đâu để mà mình xác định nó là cổ như thế nào chứ nhỉ? Abih pran jua hăng tơlơi phiăn juăt gru grua kơ djuai mơnuih, mă mơ̆ng hlăk dŏ tơdăm. Mơ̆ng blung, kiaŏ tui ƀing tha, ƀing juăt rơgơi đah mơ̆ hrăm tong čing čeng, pơkra čeng, pioh pran khăp brơi kơ čing čeng, kơ prŏng tui kiaŏ tui thŭn rơnŭk. Truh pơ lơ̆m, ñu hmâo tơngia hmư̆ hiăp klă, ñu pơčeh mă dôm tơlơi tong čing čeng, truh pơ dôm tơlơi suang, kiaŏ tui tơlơi suang kơ Bram, kơ mơnuih Bahnar, hăng pơtô glaĭ kơ ƀing hlăk ai amăng plơi. Hăng bruă jao, hăng tơlơi klă rơgơi kơ ñu, nghệ nhân Đinh Keo hmâo pơtô glaĭ rơbeh 300 čô hrăm, amăng dôm tơlơi mă bruă, pơkra čeng, čoh gŏk, suang gun juăt, adoh hri gun juăt. Kơnang mơ̆ng ƀing pô hmâo pran jua hru har kar hăng ñu, plơi Piang tui jing sa tơnŏk klă rơđah, amăng tơlơi bruă wai lăng djă pioh kơ tơlơi phiăn juăt gru grua, ƀơi kual Kông Chro. thŭn 2019, nghệ nhân Đinh Keo dưi hmâo Chủ tịch lŏn ia pŏk anăn brơi anăn nghệ nhân ưu tú amăng tơlơi bruă nghệ thuật trình diễn dân gian. Anai lĕ sa tơlơi pơư brơi djơ̆ găl biă mă, kiăng nua prŏng pơgop mŭt kơ ñu, brơi kơ tơlơi phiăn juăt gru grua kơ djuai mơnuih. 40 bài mà lựa chọn trong đó mà cái tiết mục xuất sắc nhất, cũng là được trình diễn tại huyện, huyện chứng nhận là cái được xuất sắc, được đi tỉnh. Tôi ví dụ là mấy lần đi công chiêng ở tỉnh là toàn cái tiết mục tôi hết mà. Ừ, cho nên là tôi cũng rất tự hào mà khi vừa rồi á, là Su suai mă pô, pơčeh mă pô, ăt hmâo 30 truh pơ 40 tơlơi laih. Ruah tŏ amăng anŭn, tŭm tơlơi klă biă mă, đăm mă pơƀuh brơi ƀơi kual. Kual ăt tŭ ư lĕ, hmâo tơlơi klă yom, dưi ba nao pơthi ƀơi tring. Kâo ăt ư ang biă mă, yua kơ prŏ anai, khul čing čeng mơmuai dưi mŭt hrŏm amăng festival čing čeng. Dua tal festival čing čeng mơmuai lĕ ƀing gơmơi dưi mŭt hrŏm, ƀing gơmơi pơƀuh brơi tơlơi suang, tơlơi tŏng čing čeng, arăng lăng pơư biă mă. Đi cũng là người ta cũng khen. Amăng tơlơi bruă wai lăng djă pioh, ƀu kơnơ̆ng kơ tal ƀing nghệ nhân tha thŭn. Ră anai, hmâo lu ƀing hlăk ai, hmâo tơlơi thâo kơčăng, hmâo tơlơi thâo hluh hloh, kah hăng tơlơi mă bruă anai. Kar hăng mŭt hrŏm pơkra čeng, pơtô glaĭ hơdră tŏng čing čeng. Đăm mă thâo pơkra čeng, jing khŏm thâo tŏng čing čeng. Tui anŭn, samơ̆ amăng lu thŭn anai, jua tơwa kơ čing čeng kơ plơi pla, ƀrư̆ ƀrư̆ hmâo tơlơi hơdip phrâo phrang ngă pơrơngiă đuaĭ. Ƀing tha dŏ glaĭ đah sĕt, ƀing hlăk ai ƀu hmâo pran jua hur har. Sĭt yua anŭn, ayŏng Rơčăm Wan, ƀơi plơi Bô 1, să Ia Yok, kual Ia Grai, nanao wil pơngơ̆t, su djŏp jơlan, đah mơ̆ pơtơgŭ glaĭ tơlơi tŏng čing čeng hlăk hmâo tơlơi rơngiă đuaĭ. 50 thŭn, Wan ruah brơi pô ñu sa bruă jao kơ sa čô djă apui. Rĭm hrơi, ñu iâu pơƀut, pơtŭm glaĭ, pơmŭt nao rai ƀing mơnuih thâo tŏng čing čeng, hrŏm amăng ƀing hlăk ai amăng plơi pla, mŭt hrŏm amăng tŭm hrơi pơhrăm. Mơ̆ng anŭn, tơlơi khăp, tơlơi hur har gah hăng tơlơi phiăn juăt gru grua yom pơphan kơ djuai mơnuih, dưi pioh pơtŏ glaĭ, găn gao mơ̆ng ƀing hlăk ai. Ră anai, ƀơi plơi Bô 1, Bô 2, pă kơ hmâo khul čing čeng. Phải biết được chất liệu của chiêng này. Đấy, chất liệu của chiêng nó dẻo hay là cứng. Ƀing ta khŏm thâo, gơnam đăm ngă pơjing rai čeng, ñu rơmuăn ƀôdah arăng, kơpal ƀôdah rơpih, ƀing ta tŏng lăng, anŏ pă ñu hmâo tơlơi glaĭ hiăp kơtang đơi. Či laĭ lĕ, hiăp ñu pơl, ƀing ta taih dŭm dar wil anai, hrŏm hăng dŭm dar wil pơ gar ngiao. Anŭn lĕ, tơlơi thâo juăt, đăm mă pơkra hiăp kơ ñu, brơi ñu klă hiam glaĭ. Kâo pơmơ̆n amăng pran jua kâo mơak biă mă, lơ̆m dưi ngă tơlơi anŭn brơi plơi pla. Ră anai, khul čing čeng kơ ƀing gơmơi, hlăk tŏng juăt rơgơi, mŭt hrŏm amăng dŭm tơlơi ngui prŏng kơ dŭm plơi pla pơkŏn. Cho làng. Bây giờ đội cồng chiêng của mình hiện tại bây giờ cũng đánh cũng rất là thuần thục. Cũng tham gia các nhiều lễ hội của các thôn làng khác. Yua mơ̆ng ayŏng Wan, pơtŭm glaĭ ƀing hlăk ai. Kâo mơak biă mă, yua kơ pran jua hur har kơ ayŏng Wan. Yua anŭn, pô kâo ăt gir kơtir hrăm pơjuăt tŏng čing čeng, đah mơ̆ tơdơi anai, pioh pơtŏ glaĭ brơi kơ ƀing adơi. Lăng ƀing hlăk ai tŏng čing čeng ayŭn suang, ƀing tha amăng plơi, kar hăng ƀuh pô gơñu, lơ̆m gơñu hlăk tơdăm dra, hăng phŭn lĕ ră anai, amăng gơñu, hmâo sa tơlơi ngă hơen, gah tơlơi tŏng čing čeng kơ gơñu, dưi hmâo tơlơi wai lăng djă pioh, đah mơ̆ čing čeng čư̆ siăng, nanao dŏ tơwa ataih, hăng jing sa mơta tơlơi pơsĭt brơi, gah tơlơi phiăn juăt gru grua, bă blai kơ tơlơi gun klă kơ djuai mơnuih, đah mơ̆ pơthâo brơi gơyut gơyâo ƀơi djŏp dêh čar.